nama jiaby torontsika niany agnisan'ny toro zay farany miavaka sady farany malaky tsy matoky anao caméra jerena hitanao samy hafa karatra ity tegna samy hafa ok ty le toro farany malaky tegna maro anao mahazo mitsafidy na mélanger ndraiky teny ndraiky fogna ok paso tsara anareo magnara-maso tsara ok anao amizay mahazo mitsafidy karatra raiky zay tianao azo toro anazy azo toro ok jere tsara re maty tsara karatra io de attorian'ny caméra ok attoria koa ao de tiako amizay anao ataonao signature karatanao io atao signature amle misy sary teneno raha vita atao signature vita tiako amizay stylo merina place ao ampidiro ampovoany ako amizay izy ampidiro ampovoany hoe hitanjareo ao de afodiko azafady na foditsika rô fody das mifody alohan'ny karatra ty midiko agnaty posiko tiako jerenao agnaty posiko hoe tegna tsisy raha agnaty jere avoa mihitsy hitanjareo tsisy raha agnatiny anaova volombelona tsisy tataka na karan'izany ok jere tsara toro farany malaky anao nampiditra karatra pitakato ok toroko anareo amizay le toro farany malaky jereo tagnako andeha mipidiko agnaty posiko avakeo sokafoko tsy anky jery malaka karatra raika za de raha mety le raha nataoko de mety le karatra nataonao signature mihitsy le azo pare ok jerena ok mety karatra hafa ty fa raha tegna mahay za normalement tokony mettre le carreau ny signature anao toro farany miavaka avereny poly vidéo io de mety hitanao izy wow franchement tsy haiko akory fagnanaovany ananjy fa tsy nisy montage tsy nisy ninino j'étais vraiment impressionnée de wow c'est juste wow le tegna tsy nampotsiko le karatra taona taminao taketo 6 de cœur nivadika valet de carreau ça c'est vraiment ouf satria raha efa mitanko nefa miova mais pourtant j'ai rien changé wow franchement chapeau